Ni bula vinaka na wekaqu. Bula vinaka. Au vakavinavinaka ni rawa ni o ni taura na gauna meda vulica tiko na vosa ni Kalou. Eda sa na vakararavi tiko ga vei koya ka vakavuna na kena volai, sa i koya na Yalo Tabu ni Kalou. Koya vakavuna na kena volai, koya tale ga e kila vinaka kena ibalebale, ka rawa tale ga ni vakayagataka vei keda na yaga ni kena vulici, kilai, vakabauti tale ga na nona vosa. Kerea kina meda masu rawa mada. Mami Kalou na Tamai keimami, me vakayacori ga na lomamuni e vuravura me vaka na nomuni gagadre. Nomuni matanitu me tubu, me lewe levu era vakabulai yani kina. Keimami sa kerea kina na nomuni Yalo Tabu me qaravi keimami yadua na kena tukuni, rogoci ka ciqomi na nomuni vosa. Keimami kerea kina na kaukauwa mana ni Yalo Tabu ena vuku i Jisu na iVakabula. Emeni. Na wekaqu lomani, sa da na toki qo ki na dua tale na ulutaga, na ulutaga me baleta tiko na ituvaki ni bula ni tamata. Na inaki ni noda vulica tiko na vosa ni Kalou oqo, me rawa ni da cakava na noda digidigi ka da vakatulewa me da lako mai vua na Kalou, kevaka eda sa via gunu. Jisu e veisureti tu, nona lotu e veisureti tu, vaka kina o yau na italatala ni Kalou sa veisureti tiko, kei iko tale ga ni o sa rogoca, vakabauta ka ciqoma, ko gadreva mo lako vei Jisu, sureta tale e dua me lako yani vata kei iko. Ya na inaki ni noda vulica tiko na vosa ni Kalou. Na laki lomalagi me da veikau yani, kua ni da lako taudua tiko ga yani. Sa nuitaka ni sa matata oya. Okay. Na nature of man, na ituvaki ni bula ni tamata. The origin of man, na itekitekivu ni tamata, me da lesuva tale mada. Dina ga ni lewe vuqa era vakabauta ni tamata e vu mai na manumanu ka ibulibuli lolovira mai na tamata. Ka vua ni tubu malua na tamata se na evolution. Era kaya ni taura e milioni vakamilioni na yabaki na tubu malua. Sa qai yacova na tamata me qai maqe. Laki tubu na buina, laki lutu na buina, oti e milioni tale na yabaki, sa qai tamata vakayalo se yalomatua. Vakacava me tukuni vei iko ni tukamu se bumu na maqe? Taleitaka? Maqe e lolovira mai na tamata, na tamata e a buli me veiucui kei na Kalou cecere. Keda eda uasivi cake sara mai na manumanu. O iko vu mai vei? Ko cei na nomudou kalou vu? Dua tale ya. Sa da kila tu nikua ni levu tu na kalou vu eda sa dau vakabauta ni da se qai sucu mai, sa dau kainaki tiko vei keda. O cei na nomudou kalou vu? Na vu beka e kalou? Na vu beka e kalou? E vu vinaka se vu ca, e kalou beka? Dua na siga au taroga na noqu neighbor, neitou yasa ni vale. Au tarogi koya, na co ni cava iko vakumuna tiko? Kaya sara mai o koya vei au, o, qo na ka ni lotulotu. Okay. Vakamacala sara o koya vei au, my God is the little God. Na little image koya e toka ga ena yasa ni vale, dua na kena vale ka lailai ga. Is the lesser God I worship. Tukuna o koya, e kalou lailai ga, ia au qaravi koya. Qai cava? Then he then goes to the secretary God for me. O noqu kalou lailai ena qai lako koya vei koya na kalou levu cake, vaka na sekeriteri ni kalou levu sara. E lako qai lai tukuna vua na ka e gadreva, au gadreva niu sa qaravi koya tiko. Then the secretary God goes to the boss, the big God. O sekeriteri, kalou sekeriteri sa qai lako lai tukuna na ka au gadreva vei koya na kalou levu sara, the big God. Qai kaya ga o koya vei au, you know, like the government setting, eh? We go to an officer of the government, then he goes to the secretary of the prime minister, and then that secretary will go on our behalf to the prime minister. Tukuna o koya vaya vei au. Oi, au sa qai raica o yau tiko vua. Ka vou vei au. Ia, na cava e kaya na iVola Tabu? Na Kalou a bulia na tamata. Na iVola Tabu e sega ni duavata kei na vakanananu ni evolution se na kalou vu. Na iVola Tabu e tukuna ni tekitekivu ni tamata E vu sara ga mai vua na Kalou, eda sa vulica oti, na ulutaga sa oti, ena ituvatuva ni Kalou. Ena iVakatekivu wase 1 na tikina e 26. Na tamata e vu mai na vakatulewa vakalou vei iratou na le tolu vakalou. Vakatekivu wase 1. Tikina e 26, ka toka vaqo, me datou bulia na tamata. Na vosa datou e dusi iratou tiko na lewe tolu vakalou. Kalou na Tama, Kalou na Luvena, kei na Kalou na Yalo Tabu. Na tamata a buli ga mai na kuvu ni qele. Kalou Dauveibuli ko Jisu a bulia vata ga na kuvu ni qele, se kuvu ni soso. Ena Vakatekivu wase 2 na tikina e 7, a sa bulia na tamata na Kalou ko Jiova mai na kuvu ni qele ka ceguva ki na ucuna na icegu ni bula, a sa yaco kina na tamata me yalo bula. Nanuma tu na vosa ya, yalo bula. Okei, ni sa buli na tamata, gauna sa ceguva kina na Kalou na icegu ni bula ki ucuna, na tamata sa qai vakatokai ni yalo bula. Sega ni yalo bula o koya e sa mate, sa qai bula tiko na yalona, sega, qori na yalo velavela. Okei, na Kalou ko Jiova, Jisu, Dauveibuli, a vakayagataka ga na qele sa tu rawa, tu kina na elements ni bula na loma ni qele, me bulia kina na imatai ni tamata. Ka sega ni vakayagataka e dua na ka sa bula tiko mai loma ni wasawasa, se loma ni wai, se ena vanua mamaca, sega. Koya a vakayagataka ga na qele ni tu kina na kaukauwa ni bula. Meda vakananuma mada na cava beka e rawa me a cakava o Jisu. Au vakananumi keda lesu tale na vuli sa oti, rairai beka ena noda rai, noda nanuma, Jisu a tiko ena dua na bati ni uciwai, qai kauta mai so na qele, sa qai mai vakasuasuataka, wakia vata, me sa viavia vaka tu na pate, sa qai bulia vata na dagodago ni tamata, tu na yavana, tu na yagona kece, tu na loma ni gacagaca e loma, tu tale ga na liga, tu na, sa biu tu na kulina, sa tu e loma ni qavokavoka na mona, ia e sega tu ni ra bula. Sa ra buli kece tu na veitiki ni yago kece qo, sega ga na bula. Jisu, rairai beka ya na tekiduru sobu, ka ceguva na tamata, koya na dagodago e davo tu, ki na icegu ni bula. Au a kaya tiko na vuli sa oti, na Kalou qo, o Jisu, gave man the first love kiss to give his breath of life to man's nostrils. Na Kalou rairai a tekiduru ka ceguva, reguca na imatai ni tamata ki na ucuna qai solia kina na icegu ni bula, o koya e bula tiko kina na Kalou bula. Wekaqu lomani, yaloyalo talei, se vakaevei? O iko e va tu ya na nomu vakamareqeti, na nomu buli, kei na nomu kauwaitaki, buli vakamatau sara. Ko cei a bula tu mai na kawa ni maqe? Ni sa yavala ga na uto, sa drodro na dra ki na veitiki ni yago kece, yaco sara ki na vakasama na dra, sa tekivu me yavala sara, sa qai rai na mata. Cava sa raica na tamata? Cava beka sa qai tukuna mai o Jisu, o koya na imatai ni ka e raica na tamata ni sa buli oti? Kaya beka mai o Jisu, kaya beka mai vua, bula. Se vakaevei? Bula, baleta iko sa bula. O iko na imatai ni tamata au se qai bulia. Sa na yacamu ko Atama. Cava beka sa na kaya o Atama? Cava beka o buli au kina? Jisu rawa ni kaya, o yau buli iko meu vota vei iko na loloma e tu vei au. For God is love. Baleta na Kalou e loloma, na ka kece ga e bulia se cakava e yavutaki tiko ga ena loloma. Oi, o yau oya, au Kalou loloma, kaya yani o Jisu. Na nodaru veilomalomani me na kena balavu me tawa mudu sara. Baleta kevaka ena mudu koso, o iko o na yali, o yau dauveibuli, au na galili sara tale mada ga me tawa mudu ena vukumu. Vakacava ya na wekaqu? E vaka oya na rai ni Kalou, tuvatuva ni Kalou ena nomu buli. O iko na iyau talei vakamareqeti ka sega ni gadrevi mo yali. Na tamata sa lesi na itutu cecere ni tamata. Na tamata sa ibulibuli cecere, uasivi, dokai, vakamareqeti vakayalo ka nuitaki duadua mai na veika buli kece sara e bulia na Kalou. Kalou Dauveibuli o Jisu sa bulia na tamata me ucui koya ena nona bula. Okay? Sa vakanuinuitaka se solia na lewa vua na tamata me qarauna ka qarava na vuravura, na manumanu kei na veika buli kece ena vuravura, se qai buli vou, se qai bulia vou ga na Kalou na tamata me kena manidia, me qarava, e sega ni kena itaukei na tamata, me qarauna ga, me tamata e dau veiqaravi, me qarava na veika e bulia vou tu na Kalou. Okay? Sa dina. Au vakabauta ni yalo ca sara o Setani ena vakasama ya, ni o koya e tiko i vuravura tale ga. O koya agilosi se vaki ni vaki cemuri laivi mai. Qai mai soli tu vua na tamata o koya e buli, e lolovira mai na agilosi me lewa, qarauna, qarava na vuravura vou se qai buli. Sa rauta me saga me vakakauti Setani, kauti Atama ki na ca, me rawa ni rau to vata yani. Me rawa ni vuaviritaka kina na itutu cecere oqo ni manidia ni veika ni Kalou e vuravura. Wiliki mada na Vakatekivu wase 1:28. A sa vosa vakalougatataki rau na Kalou, a sa kaya vei rau, drau vakaluveni ka vakatawai vuravura, ka vakamalumalumutaka ka lewa na ika ni waitui, kei na manumanu vuka, kei na ka bula kece ga sa qasi voli e delai vuravura. Na tamata me manidiataka na ka e nona tu na Kalou e vuravura, sa rauta me yalo ca ko Setani. Se vakaevei? Veibuli ni veiucui me dau loloma vaka na Kalou na tamata. Setani a cata na itovo ni Kalou na loloma. Cata, cata matua sara. Me itutu cecere e vuravura na tamata, me taura tu na tamata. Ka lolovira mai na agilosi na tamata, sa rauta me vuvu ko Setani. Ni unfair, e? Unfair na italanoa ya. Na unfair vei Setani. Ko sa nanuma tiko na italanoa kei Jope, taro vei Setani na Kalou mai lomalagi. Sa evei na vakacava na noqu tamata o Jope? Okay? Setani gona sa qai kaya, soli koya ga vei au o koya ena vosa vakacacataki kemuni e matamuni. Raica, rogoca tiko na veivalataki ni tutu na tamata me ambassador tiko ni Kalou e vuravura. Setani veikutaka tiko. The unity of man's nature. Noda buli kei na ka e taucoko baleti keda. Na bula ni tamata e umani vata tiko, umani vata tiko ga ena tamata e bula tiko. E sega ni tawasei rawa na bula vakayalo, vakasama, se veimaliwai mai na dua na tamata e bula tiko. Kena ibalebale, ke sa mate na tamata, sa sega na cakacaka, se na vakasama, se na kila ka, se na vuku ena ibulubulu o koya ko sa lako tiko kina, e kaya na Dauvunau wase 9 na tikina e 10. Sa kena ibalebale oqo, ni da se bula tiko, e bula kece tiko na vakanananu, na yago, vata kei na bula vakayalo. Ni da sa mate ga, sa mate tale ga na bula vakayalo, na vakasama, vata kei na se o cei eda na dau lomana. Na yalo bula e kena ibalebale na tamata e bula tiko. Okay? Kevaka o bula tiko, au sa kaya yani qo vei iko, bula vinaka, baleta o iko dua na yalo bula. Kua ni ko via domobula. Okay? Ka sega ni kena ibalebale e dua na yalo ni tamata e bula voli ni sa mate na yagona. Sega ni kena ibalebale ya. Unity of man's nature, vakuri, na ivakamacala e tukuna na iVola Tabu me baleta na nona bula rawa tiko e dua na tamata, sa rui matata, rawarawa ka dodonu vinaka. Oya na ivakamacala ni noda buli, eda rawa ni kila kina na tamata e vakacava tiko nona nature. Kuvu ni qele, earth's elements, plus cegu ni bula equals tamata bula se yalo bula. Ni rau mani vata na kuvu ni qele kei na icegu ni bula se cagi, sa kune kina na tamata bula se na yalo bula. Na icegu ni bula me solia e dua e bula tiko vei koya e sega tu ni bula, me rawa ni cegu kina ka bula. Na Kalou bula ka solia na bula vua na tamata ko Atama, sa bula rawa kina me yalo bula. Sa rauta me tabu na laba, Baleta na bula e nona na Kalou ka solia vua na tamata. O koya na Kalou dauveibuli, o koya e vu ni bula. Koya tale ga e bula tawamudu tu. Isa, sa rui totoka tuvatuva ni Kalou meda bula tawamudu, ia oqo eda na mai dua mada na koma lailai. Baleta na ca. He made man, koya ga a veibuli, became man, mai tamata tale me vaka ga na tamata a bulia, to pay for the eternal death penalty for man. God is love. E a mai lia tamata sara na Kalou ga koya a bulia na tamata, me tamata tu vakataki keda, qai sauma na isau ni noda ivalavala ca, baleta ni Kalou e loloma ga. What a loving creator and redeemer is Jesus. John 15:13, e kaya vaqo na Joni 15:13. Sa sega na nona loloma e dua na tamata e uasivi cake ena ka oqo, me solia na nona bula ena vukudra na wekana. Na wekaqu lomani, kilai Jisu a kacivi Jutasa mada ga, qai kaya vaqo vua, my friend. Ena gauna sa volitaki koya kina, kaya tu ga o Jisu, na wekaqu, vei Jutasa. O iko vinaka cake mai vei Jutasa. Na Turaga o Jisu e sa kacivi iko tu ga nikua, kaya tu vei iko, na wekaqu. Rogoca, sa sega na nona loloma e dua na tamata e uasivi cake ena ka oqo, me solia na nona bula ena vukudra na wekana. Rogoca, o Jisu e sega ni tamata wale ga. O koya na Kalou 100%, mai tamata tu 100%, me rawa wale ga ni vakatakila vei iko na Kalou na Tama e lomani iko, solia mai na Luvena lomani me mai vukei iko, me solia na nona bula ena vukudra na wekana. Keda eda wekana. Jisu sega ni wekana o Setani. Kevaka ga o via veiwekani tiko kei Setani, ia drau na veimecaki kei Jisu. Tamata kece era weka ni Kalou dauveibuli, o Jisu Karisito. Ko na taroga mai, o Jisu Karisito cava oqo? O yau ga au sa qaravi Jisu tiko nikua, na yacana o Jisu Karisito, ya na noqu Kalou. Rogoca, o Jisu Karisito ko au kaya tiko yani oqo, koya e kaya na ivola oqo, o koya na Turaga ni siga ni vakacecegu, au sa kaya tale oqo, o Jisu Karisito na dauveibuli, o Jisu Karisito na Turaga ni siga ni vakacecegu mo vakalou kina. Baleta eda bula kece tiko mai vua ena icegu ni bula ka solia mai na siga Vakaraubuka ka buli kina ko Atama. Sa macala. Nona mai soli bula tu mai Kalivari, e mate tu oya me solia tale vei iko vakailoloma ena siga Vakaraubuka vata oya ena siga ni mate, na bula tawamudu tale. Sa matata. Na bula tawamudu tale ni sa solia na nona bula o Jisu ena siga Vakaraubuka oya mai Kalivari, mate sara ena nona lomani iko voli vata kei au. Man a living soul. Na tamata gona, koya e yalo bula tiko, se bula tiko ena nona vakatokai ni yalo bula. Na icegu ni bula e sega ni soli wale ga ki vua na tamata. Na veika bula kece era taukena tu na icegu ni bula. E dua na kena ivakaraitaki oqo ena iusana sa vakavodoki ki na waqa i Noa, nei Noa. Vakatekivu wase 7:15 kei na 22, kaya toka vaqo: A ra sa vakavodoki vei Noa ki waqa me a rua na mataqali manumanu kece ga sa tiko kina na icegu ni bula. 22. Sa mate na ka kece ga sa tiko e ucuna na icegu ni bula. Io, na ka kece ga sa tiko ena vanua mamaca. Na manumanu ka vodo kei ira na sega ni vodo i waqa, era vakayagataka kece tiko na icegu ni bula, koya tale ga tiko vua na tamata. Nanuma, na tevoro e kaya, na dauveibuli ni sa mai tamata tiko o Jisu, Joni 8:42 kei na 44. Kevaka sa tamamudou, rogoci Jisu ena nona vosa. Kevaka sa tamamudou na Kalou, dou na lomani au. Niu sa tubu mai vua na Kalou, ka lako mai kina, au sa sega ni lako wale ga mai vakaiau. Ia, sa i koya sa talai au mai. A cava dou sa sega kina ni kila na noqu vosa? Kena isau e sauma tale, ni dou sa sega ni vakabauta rawa na noqu vosa. A tamamudou, 44, a tamamudou na tevoro, ia dou sa via kitaka na gagadre ca ni tamamudou. O koya na dauveivakamatei mai na ivakatekivu, a sa sega ni vakabauta na ka dina, Ni sa sega vei koya na dina, sega vei koya na ka dina. Ni sa vosa lasu ko koya, sa vosataka na ka sa tu vua, ni sa daulasulalasu ko koya ka sa vu ni ka oqo. Na wekaqu lomani, Jisu na Dauveibuli, solia na bula, na icegu ni bula, me bula rawa kina na tamata. Tevoro sa vu ni daulasulalasu, nona strategy qo, dau lasutaki ira na tamata, lasutaki rau o Atama, me rawa ni rau rawa ni mate, e a nodrau goal, nona goal o Setani. Ia, se lasu tiko ga nikua, immortality of the soul, ni bula tiko na tamata, se kaya tiko ga, ni sa mate na tamata, se kaya tiko ga o Setani, o na yalona e bula voli tiko, e a na ivakavuvuli ya. Vakavuvulitaka tiko, ni sa mate na tamata, se bula tiko ga na yalona, immortality of the soul. Au sa dau rogoca, kacivaki ena ibulubulu. O, na wekada oqo, sa da buluca tiko ga oqo na yagona. O koya, na yalona, sa tiko sara mai lomalagi e vanua vinaka cake, ena iro sobu tiko ga mai, ka raici keda tiko mai na noda vakaloloma. Lasu. Ke ko sa dau rogoca ya, ena lasu nei Setani. A kaya vei Atama kei Ivi, mai na siga drau na kana kina, drau na sega dina ni mate. Sega, na Kalou sa kaya, na ka sa basuki, ena ka e kaya, sa na mate tiko na tamata. The whole being dies. Sega ni bula tiko na yalona ni sa mate. E a na lasu nei Setani. Me da kua ni vakabauta na tamata na lasu nei Setani. Baleta ni da vu mai vua na Kalou oi keda, na Kalou dauveibuli, buli keda vakamaqosa ena vuku ka dau loloma tale ga. Oqo na vuna dau tukuni tu kina ni tiko na noda Kalou vu. Na levu ga ni lasu sa binia mai ko Setani daulasulalasu, me rawa ni takoso kina me qaravi o koya, kua ni qaravi sara na Kalou dauveibuli. Okay? O koya oqo na daulaba, o koya na vu ni mate, qai vu ni daulasulalasu. Vakatekivu wase 3, tekivu mai na 1, lako yani, ko na raica kina na nona daulawaki. Na mate nei Jisu, Joni 19:30, ni sa qai gunuva na waiwiwi ko Jisu sa kaya, sa oti. A sa vakacuva na uluna, ka solia yani na yalona. Na wekaqu lomani, ko Jisu, ni sa vakarau mate, sa qai cavuta na iotioti ni nona vosa, sa oti. Sa caka oti na ivalu, sa rawa ni boko na dinau ni valavala ca. Sa oti na ka e a lakova mai, talairawarawa vakaoti tu ki na vosa ni Kalou. Tini koya sara ki Kalivari me mate tu yani, mate tu ena loloma kei na talairawarawa vei Tamana ni lomana tu na kawatamata. Vakacuva na uluna, sa qai solia yani na yalona. Nona bula sa cava. Luke 23:47. I Tamaqu, au sa solia na yaloqu ki na ligamuni, sa qai ciba. Okay? Sa solia yani nona bula, sa qai ciba. Kaburaka na iotioti ni nona icegu. Sa oti tale ga na bula. Sega ni bula tiko na yalona. Waraka na Yalo Tabu me mai vakatucaketaki koya ena imatai ni siga ni wiki. Taro. Cava sa yaco? Ena isau. Ni ra sa kila ko ira na bula, ni ra na mate, ia ko ira na mate era sa sega ni kila e dua na ka. Ia na nodra loloma sa qai yali. Dauvunau wase 9, 5 kei na 6. Na nona loloma o Jisu ni se bera ni mate, okay? Ni se bera ni mate ko koya, sa lomana ka kaya na nona daulomani, sa kaya o koya vei ira na nona daulomani, sa kaya vei tinana, yalewa, raica na luvemu. Sa qai kaya vua na tisaipeli, raici tinamu, Joni 19:26 kei na 27. Na Luke 23:34. Tamaqu, kakua ni cudruvi ira oqo, ni ra sa sega ni kila na ka era kitaka. Luke 23:43. Au sa kaya vakaidina vei iko, ena siga ga edaidai edaru na tiko vata mai Parataisi. Na koma e biu cala tiko na tikina ya, au na qai tukuna vakamalua baleta o Jisu a sega ni yaco e Parataisi na siga ya. A kaya ga vua na tamata ya ni sa na vakabulai, baleta ni sa vakatusai Jisu ena tiki ni aua ya na siga oya. Na wekaqu lomani, e sega ni a bula tiko na yalo i Jisu ena gauna sa mate kina. E a tu cake mai o koya mai na mate. Rogoca, ena imatai ni siga ni wiki oya, sa tukuna ko Jisu vei Meri, kakua mada ni tarai au, niu se bera ni lako cake vei Tamaqu. Joni 20:17. Oya, on Sunday morning. Na wekaqu lomani, nanuma oqo. Iko dau rere ni sa mate e dua? Mate na wekamu. Iko bau dau rere? Tevoro dau vakavulici keda tu meda rere. Iko bau dau vunautaka ni sa mate e dua sa tiko mai lomalagi na yalona? Ko sa bau rogoca ni vunautaki ena veibulu? Na wekaqu lomani, o yau mada au a mateni tu. Oti ya, Au lako ena veibulu. Au lako meu lai varogoca na vosa ni Kalou me vaka ga eda rogoca tiko yani qo. Au qai rogoca na dina ni vosa ni Kalou e curuma na noqu vakasama. Ni tukutuku au rogoca me baleta na ituvaki ni tamata ena gauna e bula tiko kina, tuvaki ni bula ni tamata ni sa mate, na nona loloma sa oti. Tou sa qai raica oti ga qo na nona loloma vei ira e lomana, e lomana o Jisu ni sa vakarau mate, sa tukuna rawa na nona loloma vei ira. Tukuna tale tiko ga vei keda qo, baleta na gauna ko mate kina sa sogo vei iko na katuba ni loloma. Cakava rawa oqo na ka ko via cakava ni ko se bula tiko. Sega ni dua tale na second chance ena taudaku ni bulabula. Vosa ni Kalou o rogoca tiko oqo, o bula vinaka tiko se o kasou tu, e rawa ni curuma na nomu vakasama ni oqo na dina mai na vosa ni Kalou. Jisu sa kacivi iko tiko, lako mai. Ke ko vinakata mo mai gunuva wale ga na wai ni bula. Vakatakila 22 na tikina e 17, lako mai. Vakacava iko, sa rawa ni lako mai? Lako mai vei Jisu, o koya ga na sala, na dina kei na bula. Vakalougatataki iko na Turaga ena nomu digidigi. Tamai keimami, na itukutuku keimami rogoca tiko sa itukutuku ga ni veilewai vei keimami. Sa na sega ni dua e dua tale na nona iulubale, ulubale. Na tamata yadua me digidigi ga, me vakabauta na dina ni nomuni vosa, ciqoma ka muria ena nomuni loloma ena bula kina. Keimami sa kerea Turaga mo ni vukei keimami kece me rawa ni keimami vakabulai kusarawa, ni keimami sa veiwekani kei Jisu, na Kalou dauveibuli ka Turaga ni siga ni vakacecegu, na siga Vakarauwai. Keimami masu ena vuku i Jisu na iVakabula. Emeni.